A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Ikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalun niak mama nan gadang basa betuah, kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam, angku-angku cadak pandai pasak jukungkuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo pari dalam pagaran kokoh gunokan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepucuak silaronyo. Indak bainggo joba bateh bukan basibak joba sisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamo taragak jotakana nasa diati nanta pandam kau ribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samo mama calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nenutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasaran kato, ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji rasul lancang kami ke tengah mak. Sebab balah dia itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuh hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dape. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama jadi caro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Di lubuk terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lesutan nare-arek kami kemulai baberito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jenyo ayah, kamari-mari ya nak duduk adorun diangan kadisabui. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang jo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kenalah tau juona dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin larui juo bahari bajawe sanjo lah sirah cayo muntari menunggu luluh ketabanam.
Tubuh lapuak kudarai abih darah dingin batin lakan dua perhatian dalam muda. Sugolu pasak lebih ranggam, satiok kabe lebih lungga. Serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apa nalazim pada alam? Dahulu inyo tiado, kudian baru nyuado, akian nyalanyap tak basiso. Joko dilihat kenan lain nak, dipandang-pandang dalam camin umuayah ndak kalamu. Antah beko, antah barisu ajadulah datang menjapui nan punyo tibo memanggil. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe anyolai. Dek sabab karena itu nak, menanti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yangok turunannya. Nak ayah sudahkan karang ko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpo wakuruang gantuangan nayah jubundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago pamenan suku rang sikumbang bungo kakambang dinagari. Dangalah melah elo-elo nak simakkan bana nyato-nyato. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilihi sadonan terserak kampuangkan kok nyata ganang. Ambiak nemboneh ketinaman dan hampo bialah ini. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona, kabar berito ayah danga cerita sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pangulu sepakai kaum. Baitu undang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan dan babuku wakaratan dan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang indak pada tiak lai. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak je tangkai pucuak pimpinan pesukuan. Ialah pangulu tu namanya. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik pun tarang ajuang balaya di musimnya. Sinan lah halek jadi pancang tagak marawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatih badia pusako bagua tabuh larangan tando orang gadang nayak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuk itu nak dialek jamuan adat di sanan gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu orang gadang bersahabat tuah. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pasukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukur ni'mat pada Allah sanang layah mendangannya. Balah bana senang hati nak dek malin nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih daripada itu nak joko dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuh dinok lalu dimanuangkan. Siko tagamang hati ayah takucik runggo wati bundo sabab balah dek itu nak. Nyato bak pantun-pantun nurang apalah bunyi pantunnya. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan. Lah buliah mangkonya cameh mendapik raso kehilangan. Mangko itu ketua ayah. Sepanjang nan ayah tahu suriah si pasin dalam adat contoh nan sudah dinagari. Adapun nan kemenjawe warih pangulu bukan urang sumbarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek je pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jo bareh rang bandua. Pitih sayuk sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman marape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi. Yo adai awak mangapalang. Yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jubilah dikoyuang. Tak baban batu digaleh upah tayawik kabau pincang raso membulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona
Banyak pituah nan badanga tuturan ngurang cedek pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang. Ayah yakin nak asahkan dunia bayak situ elok paham memutus sadundun doa jauh sau. Sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak. Sebab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya. Nak pandai sungguh beraja nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji. Nak tuah di budi bayak. Nak kayo pandai bimek. Ko iyo parangkat dihadang. Nyampang amanah berterima. Langkok-langkok senjata diri nak. Pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapat. Asahkan namuh menyimak. Guru berserak berkuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah ke bakih pisang. Ba'a bana rasio pisang nak. Idui anyo sekali joak. Umuan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris. Yak sabalun buah mengalupak. Walau jantungnya ketaulua. Pagi di pancuang patang tumbuh di papek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bermusim tak nyalayu. Dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh hisuak berbuah labek menyirah sebalik tandan dimakan urang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui. Membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikenalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yampa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulau kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataduah umpama payuang kabalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang maimpok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan punai. Nyampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpo orang lalu alun menyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumpui. Rumpuinya gatia-gatialan cola piak perdani hijau. Haluih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sifat debaringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak ditimpo badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata guah ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh yang sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabar tawakal dilabiahi. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa namo pengulu dari pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matoladiang bakih punco arik mengungkuang. Kolai tampan tabao. Urek liek kareh bamatan dagi yang berpilin silang siwa tukang selesai membantuaknya. Dilangkuang makanan rawi bilariak tunangan ukia. Putiang sanang bawa memuji simpai melilit sanang hati sapakai lilin jambalau. Uji mana kesimpulannya? Kok nak jadi pengulu juo, pangka jolu dalam adat tampuak jetangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap. Konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa orang kini. Bantuak tampan romban manakah mukaswinya. Tahu je nasib anak buah, peduli je masalah. Cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kata orang kini. Masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 bersuawak.
Janyo putiang malara ulu, takana simpai jabawa pengungkuang pangabe are. Itulah iman dengan takwana. Agamo pagaran batin syariat pidoman niduit suluh di dunia yu akhirat. Sataguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matoladiang. Nyampang ngambalau tak marape alamek lungga dipakuakan pancuang janaro kamemutui. Itulah hinyo kasih sayangna. Mangabe jutali budi babungo santun joibo. Pamor datang susah mendape karisma katibo surang sinan dibawa tepampangnya. Adapun hiasan jukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin banamu baramah tamah. Banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kane upe pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayo musikin tak wasisiah nan kurang sapo daulu nalai kama katai. Tapi kok tak basuo nang sadonantun nak. Kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpainya dawai. Jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan mata sabi. Kato ko ura-ura ungkai berundiang taranjak-anjak patang pakai beriswek cahaya. Budi tersingi dinarami agamo mengulik dasun. Tiok disapo tak babunyi. Asa dimbau tak menyami. Suku memanci yang dibalango narunci yang nyurawi jo. Itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan de orang banyak. Jauhkan bana tunakan duang upek sarapah nang katumbuh doso lah anak nang kadape. Ayah tak rila tentang itu. Nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuk kato-kato. Pado jangko takaran umum ukuran pasa nan biaso. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang ado sabaleh bilangannya. Manulah jinih nang sabaleh. Pertama Islam. Kedua musti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal. Kalimo sehat laya batin. Keenam urang arif babudi alih. Ketujuh piduli ju anak buah. Kesalapan kasiah jaibo pada adat. Kesembilan menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh adil secara jujur. Dan nan kesabaleh ringan mului lama berundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok pangka. Salua agama Islam tertulak jadi pengulu sarek 10 tak balaku. Sebab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis di Quran. Adat basani syarak, syarak basani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datua nak baban pengulu keripangku, menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talanti yang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga babanda tajunanaya jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan bukan inggok bukan mencakam bukan pulau orang malaku talukih di dalam ranji. Nan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran numua orang terbilang anak-anak di luar sarai tu namanya. Dia daik koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek.
Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinyo gadang. Nan kalimo sehat laia sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan, sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggoto cacat fisik baki cek urang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitar nyato baluak kurang panuah. Indak baruang baki masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarangan. Nan keenam, babudi akhlak batarati. Walau mungkin dipandang mato bantuak lai takah punado, tapi ko idui indak babudi laku parangai besu anya akhlak indak menaruah, ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi serantau anak buah. Man ketujuh, piduli jua anak kemanakan. Sapan tunggu balo tengah padang inge taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga adih diarek kemalatiang. Alun sakit panawati bo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujuan. Baitu si paik rong balo. Nan kesalapan kasiah je cinto pada adat. Babaiyak sangko je pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menerimo dalam meniyo baindakan antilah jadi pengulu urang munapiak tu namanya. Santano lai kemangawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cacik tapabandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah tah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan leadership pandai menyusun jomato bijak melenggang katalenggok sesuai agak juadiah. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko tekanak talatak suatu di makamnya. Dan kesapuluh adil secara jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sakadar menimbang sama barek nak joko mau kuas sama panjang tibo membagi sama banyak alun sampai hakikat adil jujur dan patut diragukan. Sebab itu kata ayah, samu bare ameh jo perak, ganiah marikan saukuran daging setandi yang juga leme. Itulah zalim banamokan. Acubuang piki yang ranuangkan nak. Dia ingin babui adil, jujur nalurih-lurih tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nang kataga? Kaba Allah bantu rumahnya. Kalau tunggak jo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulo. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua ukurannya ampe-ampe meter. Lai ke jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sedang di TK nan kakaknya to SMA. Dia giah jajan sama banyak dibari 1000 surang. Maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Aba amang kenyo adil. Dima talatak kejujuran. Agiah nang ketek 500 bari nang gadang 3000. Itu barunya sadang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak ialah malatakkan suatu pada tampek tak pakai alu aja patui seimbang, serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin, di langan tekanak galang meliek jemato batin. Nah, iko sarek nang kasabaleh nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif kecil kini. Baalah helok bunyi rabab nak dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu bersiang ateh tumbuh memandang dia terupo. Cito lalu mengkasui sampai sesuai umpan yoikan biduak satondan ke pendayuang. Itulah sabaleh sarai nak. Itu pulo pendapat ayah sepanjang ilmu nan tersimpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balain sabui dek nan pandai betuka bunyi ujuknya ke situ jo. Ayah membaca nan tasirek tinggal dewaang memahami. Di
Didulang sadulang lai pendulang ameh malako, ayah ulang saulang lai penyambuang nan putih ceko. Sepanjang paparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabalih para karo. Tapi kalau di kampo nak nyukuci dilipek di gulung-gulung, jadilah nyampe macam baik itu sepanjang adat. Ko ado orang bertanya manga kok sampai yampe sajo indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah iku ayah tarangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rangkini kriteria basualihnya. Ado pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunui dipanjangkan diambil kauji paham, maka dapatlah dimaknakan bahwa setiok kapal benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah, tiok kumpulan bakat tua, setiok PT punya dirut, setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana, babaliak kemdang tadi, tiok lasuang bayam gadang. Indahlah lain mengkaswinya di tengah galanggang lasuang ayam gadang nambah kuaso. Lasuang adalah lambang komunitas, sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat, langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasajo nambah kuaso na lain patuah ke komandan. Itulah inyo pangulu, urek tunggang pucuk nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik taraju di kaumnya. Mako mencari sosok panguluna nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya, ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapembawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, keempat dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah indak tamasuk penilaian doh. Sabab hakikat susuah jotaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu, bukan do otot mepanggakan. Nah, mari tu baca cek. Ko ayam baranggah sirah tandonya indak berpenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapuah hangok bagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, cuba dak mudo ke kawannya. Mungkasitnya nak, urang nan sehat laya batin. Langkah kameh garak nyolapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya. Juo barikui pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamaknya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN. Urang barasiah luar dalam laya coga batin selesai. Itu cek tuh. Dan kedua nak dan bakilek bulunya, yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak memakai indak sambereh dimawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu kaparoman digarak nampak cahayanya. Mako nan disabui bulu bakilek bukanlah hanya licin seganya, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan yang ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya. Jaleh irama vokal baseni ba intonasi. Buah katonyo bamana, ibarat padi boneh setangkai sarimah haram bananampo tatunggang di tampuang orang, taserak makanan pilih. Tapi semantang pun itu nak, nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerimo. Kalau meluncur dari muncuang sekadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lama batu tua indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tiliak bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian.
Mako nan dimungkasi kukuak badarai indak lain indaklah bukan kato mengandung kebenaran disampaikan jemulik mani. Lama tibu di talingo sajuak tajun di hati tapakua batin menarimo. Komunikatif nyambung istilah di Betawi bahakimah caro lamonyo. Nah, ikon pangelisan. Nan kampe dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudia tiok paga tiok bakukua. Lasuang tinggal musang main tai taranak gaduh bacioan. Pemimpin kepunduang tunamonyo lasase memilih bapak ayam. Padahal tak kalau masuk ulunya saat amanah batarimo bajawe jepasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kanata awianya nak. Ikara sumpahan babaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso nemukan nalang-alang Allahu Rabbi nan ketahu. Mandanga lapatnya sajo misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit nan tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah janji sekadar buah mulik sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab di bawah lengah tarana indak tagubalo anak buah serak baserai. Mako padahannya kateh hendak berpucuak, ke bawah hendak baurek, di tengah digiriak kumbang. Awak hendak baurek lai badan mumuak sebalik batang pucuak rogek badaun nindak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapek bagayuit kalalawa. Tansano rabah tabelintang di sapo juo dek tindawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupui angin juribui. Kok siang batu dong awan kok malam salimui ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan dibaco ujuk maripatnya. Allahu alam para sayan. Kate hendak bapucua. Artinya putih gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baurek. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat dan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang, punah wibawa nemu bayak mencibia mengkalu Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencaki rakyat. Tangguang diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa, derita tiada tara hina dina di alam maya. Na'udzubillah, tuma na'udzubillah. Kini rundiangan diganjua surui nak penjapui nan tinggal cako setantang ampek mampek. Adapun angku ampek angku betuah angku pusako jak dulunya sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu terbagi ampek tajalin di undang-undang talukih dalam limbago sampai kini baru bahindak. Cuba ang simak jale-jale. Adat terbagi pada ampek yaitu adat nan sabana adat nan taradat, adat yang diadatkan dan adat istiadat. Kato ampek bagiannya yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampek, aturan adat, aturan syarak, aturan undang dan aturan cupak. Pemimpin ado ampek urang nak benamo urang ampek jini yaitu ado bepengulu, ado malin, ado manti, cukui kampek judu balang. Kabinet pagoruyuang banamu basampe balai. Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampek pasal buliah menggadai, yaitu mai tabujua tengah rumah. Gadih gadang indak balaki, rumah gadang keterisan, adat indak berdiri. Arah berjalan ampek macam. Pertama, jalan mendaki. Kedua, jalan mendata. Ketiga, jalan menurun. Nang kampek jalan melereng. Nah, siriah langkok pun nampek juga nak. Yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ube ampek daun, kumpai cikarau setawa sedingin. Kok tiba membuat samba,
balado bagaram babawang basam, sasuke ampe cupa, sacupa ampe gantang, sagantang ampe omok. Rumah gadang bagunjung ampe, pantun setangga ampe-ampe, sare nagari bakampe suku. Baitu satarihnya jihad nanampe, suok kida muko balakang ateh baru hilia jumudia, utara selatan timur barat api angin ayah jo tanah. Sampai pun nak kepada permainan ampe jo, silek balangkah ampe, saluang begiri ampe, kudo dilapeh ampe-ampe, main domino ampe urang bakwa rampe jo. Pendeknya sugalo ampe nak, ampe jo ampe. Banyak lagi kalau dibilang ayah cukikan sadonantun detong bahabi masuh. Itulah sabab karenonyo Joko tak tahu jena nampe, tak cace di dalam adat, tak calo di masyarakat. Paka mada bungkuak sarueh indak menangko antinenyo. Indak tahu jena nampe, maknanyo indak tahu jo aturan. Sabab undang-undang sakabe ampe. Kolai paham jo peraturan, dikatakan orang mampe. Ba itu aturan rang seisua nak. Muhammad Rasulullah adalah lambang kepemimpinan, tuladan dan tidak kunjung usang. Beliaulah King of King, pangulu dari Sugalo Pangulu, di barat atau di timur dari dulu Tarui Bakini sampai Belipe alam nangko. Indak lama jadi pangulu, tiga baleh muslim tapakai memacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabui tarang jilah bakisai adat jahiliyah tataga adat Islamiyah. Ilyas Sanang Mudia Santoso Sumara alam mekuliliang mardeso segala umat. Itulah sabab karenonyo nak. Di antara saratu hirang pilihan beliau surang nan tabilang na lain mulia diindakkan. Ba itu paparan buku karangan pujangga orang barat Nasrani pengikut Nabi Isa. Ndak orang Islam mengatakan doh. Sepanjang surah guru-guru menurut kajian badangana, sebagai rasul ikutan piduman orang akhir zaman beliau memakai ampe sifat. Sifat nan patut kita tiru jalan tabantang ke ditampuh dari dunia lapi akhirat. Kok menyimpang sesearah indak aragian nan batiru, mako sakapa pesisi ay tainayo nang kodoh hanyi dahulu handam karam indak betumpak. Manolah simpek dan nampe nak. Pertama sidik, kedua amanah, ketiga fatanah, keempat tablik. Mari tetap pak cek. Amanah artinya membanakan satu kebenaran. Kebenaran mutlak nan tak tabandiang nyato datangnya dari Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Setiap nilai kebenaran timbangannya ke Al-Quran, walau logika menolaknya. Suara banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak membatih. Nan bana tetaplah bana, biasa kaum meragukan. Itulah sikap Abu Bakar. Dek membanakan risalah Nabi, beliau dapat galaran Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mangkonyo nak mencari kebenaran, ada takaran timbangannya. Silahkan rapek sanagari. Baru dia ngurang cadak pandai pakaikan lalua dengan patut mencari bana dan sebuah. Tapi tunggu dulu memakaikannya sebelum naik ketimbangan, sebelum syarak membanakan. Koklah sepakai mayokan indak balawan jusarian, itulah bananan hakiki. Itu pula yang dikatakan syarak mengato, adat memakai. Kok kemanakan barajo ke mamak, batu. Mamak barajo ke pengulu, buliah. Pangulu barajo ke mufakat, mesti mufakat barajo ke alu aja patui, iyo. Alu aja patui barajo ke bana, harus. Bana berdiri sendirinya, tunggu dulu dong. Masih tergantung urusannya lanjutkan ke rajo bana, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkonyo samparonona, kamanakan barajo ke mamak,
Mamak barajo ke pangulu, pangulu barajo ke mufakat, mufakat barajo ke alu ajo patui barajo ke bana, bana barajo kepada al-haq. Inyo nan berdiri sendirinya. Itulah baru sampurno adat. Kesimpulannya nak, sipai sidik mengkasihnya membanakan satiok nembana, walaupun Rumi mengatakan, ulil haq walau muran, katakan nan bana walaupun baik, baik itu wasiat Rasulullah. Nah, kini yang kedua. Yang kedua amanah. Amanah artinya jujur. Jujur ke diri seorang, jujur ke orang lain, dan jujur kepada Allah. Itulah sifat Rasulullah. Sehingga beliau bagala amin. Muhammad al-Amin. Baik itu tarikh mengabarkan. Tando orang berjiwa jujur nak. Satiok pasan dipasampai. Satiok pakirin dipalalu. Satiok pataruah dipaliaru. Kalau mengecek, ndak penduto. Kalau nyoba janji, ditapati. Ikara ditaguahinyo. Tan sano tasase arah inyo balik ke pangkajalan. Sase makan memuntahkan, salah ambiak mengembalikan tadorong cotok malah tiangkan. Pangka betulak kejujuran adalah nurani dalam hati. Talago fitrah dalam jiwa. Labuhannya ikhlas lapang dado tawakal sabajurila. Nurani kok kalah dek napasu timbuah khianat je munafik. Sinan bermain akaciluah kadiak buruak orang namakan. Dituka baruak je cigak main buah saikua karo orang tagagaunya maruswa. Nyampang beliau orang panggaleh timbangan bakajogan. Basuo je nenek mamak pusaku tinggi di legonyo. Tibo di hakim je jasa undang je hukum nan dirawi. Ko inyo pejabat kantua pembukuan direkayasa. Nyampang ketumbuak jauh lama ayat Tuhan dikarek-karek halaju haram dipelunggah. Kalau orang nak tahu nak, musuh setiap kejujuran adalah lobo syarat utama sombong je takabua. Indak nan tinggi dari pucua, indak nan gadang dari bania awak sianu je awak. Salero tunggang kena lama kok mato condong kena rancak, itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah dek mato palingan setan punya orang santuang juo. Tibo godoan dek napasu datang bisikan dek ubilih. Katanya, kalau iko contoh barangnya sari buliah jarang basuo beko urusan di belakang. Lima baranak, lima dibuai, lima tumbuh, lima di siang kok tak kini pabilolai. Mako tarambaulah inyo ke maksiat, lah karam baru menyasar. Adangnya jatuh di nanda tanah. Barasia hati dari awal eloknya tanda ulunya. Tapi dia buka pintu rasaki. Basuo kijang tawi bertamu anau minta sigai sinan baputa baliang-baliang. Hilang jujur tadi khianat. Dia itu ayahnya kan. Usah pemain tapi jurang nak. Ijan panaga dinan cupiang. Hati-hati menjaga diri hanyut ke indak kepintasan. Adil-adil kalau mau hukum. Jujur-jujur pagang amanah arek-arek memacik janji. Ko iyo saluak kadikanakan. Itulah baban di kapalona. Baban dan usah dicayahkan barek ringan mesti dijujuang. Kok karih kang pasisi. Sinjato bisa makan tuan. Runciang yang mencucuk pinggang mato tajam baliak batimba biso nanindak katawaran. Ipuah racun menyesuang. Ang nak tahu contoh jujur. Baabana caranya jujur. Caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang narunciang di kacanya kapalo bule basarahkan. Pisau nan tajam di ganggamnya lihia sabatang bonyok kan. Karena apa? Karena tatanam keyakinan baraso inyo jujur je tugasnya. Bandiangkan jorang gilo memacik rantiang. Sakampuang orang mandok. Sabali orang mainda sinjato di tangan rang tak jujur. Paham mang mukasihnya yo. Nah, nan ketiga fatanah. Fatanah artinya cadia pintar intelektual. Cadia perlu dalam hidup. Dia untuk diri sendiri kok kunun memimpin orang banyak. Kalaulah cadia dan pemain. Kabek menarik jadi lungga ruang dan sampi jadi lapang rusuh betuka kadang hati. Tak luluak dan tak ketanaman. Alun ditanyalah berjawab. Aso disabui dua dapet, tiga takana ampe sudah tabu sarueh jadi separak.
Tapi cadia nan lia tak bakakang mularai ke orang banyak menyeso ke masyarakat nak. Ganasnyo labia ba harimau. Sabuas-buas binatang makannya sakanyang parui lah kanyangnya lalok panjang. Tibo nan cadia masuk rimbo. Asah menjala di sembanyo hutan baluka di sasoknyo jore awa di kuihnyo. Cadia nama tu nak. Cadia burua. Cadia nan dimukasi di fatana. Ialah cadia tahu pandai. Lama dia awak ketujuh dia orang. Awak mendapat orang tak kehilangan. Padang ditampuh tak barangin, lawi dikundak tak beriak, rumput tarang bilalang dapat. Ketahuilah nak. Adapun cadia karajo tak. Mendapat perintah dari hati zat iradat nama kandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide juga gagasan menjadi rencana nan terpola tatuang direkayasa. Kok tertumbuak di jarak jauh dicari jalan berbalik. Pokok ketek labunya gadang tali sayu pengawe arek kapak buruak tagade maha. Lah sudah tak berpikir. Lalu dibawa turun ke bawah ditimbang ke sanubari. Di sinan raso bamainyo itulah tahu orang namakan. Selain diusua di pareso, luluh saringan akabudi, tagaknyo lai dinandata, jalannya alah dinalurui, arahnya batuan dinambana. Baru taujui dalam garak, baswo dalam amalan, itulah pandai kanamonyo. Sari kato isirun dia ngana. Urang nan cadia tahu pandai, baputa kinci-kincianyo bermain raso di dalam sinan baswo bijaksano. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itu pituah di nantuo. Maknanya apa? Kandak hati nan di bawah naik ke kepala. Karajo utak nan di atas di bawah turun masuk dado. Mako nan cadia ialah utak. Nan tahu arih jo raso nan pandai garak candukio. Atau pikirkan jo utak, timbanglah jenurani, ujuikan jo amalan. Itulah inyo orang nan cadia tahu jo pandai. Joko diambil dari anang kona, dapatlah ayah katakan baraso golongan orang cadia pandai indah identik di sekolah doh. Status sarjana intelektual alulah jaminan orang pandai. Nan jaleh beliau hingga cadia. Tinggal nan dua langkah lai baru tibo di cadia pandai. Nah, ikut apa ngabisan? Nan kahampe tablik. Tablik artinya menyampaikan. Sebagai utusan Allah beliau wajib menyampaikan segala pasan nan datang dari nama nyuruh. Tak ada tersuruh tersembunyi sadonyo kami dipalalu hingga selesai semparono. Maka dek kita umat beliau wajib meniru manuladan mengikuti sunnah Rasulullah. Balighani walau ayah, sampaikan dariku walau seayat, baitu Allah berfirman. Kunun pulo pemangku adat menjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tablik menyampaikan. Indak saja secara lisan, jo mului, jo kato-kato, jo contoh, jo perbuatan atau jo garak, jo karena. Dengan bahasa tubuh, baitu kecilan kini. Menyuruh sambil menunjuk perintah kata manajun karajo mudah dek pengulu. Malarang mahampang mati indah larumi dek beliau dek karih lagi di pinggang. Tapi kalau manajun asah malasau bakato asah meluncua, usahkan dituri orang nak bisa melonjak anak baji sinan yang menyalak tuan. Nan dimungkasui indahlah sampai cahaya martabat joi bawa lidah nan tidak masinai. Maka untuk itu tak cukui papatah sajona tak sadang jo kato wayang. Barangkali para lukie teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sehingga orang paham manggu-anggua, misi jo pisi lah tercapai. Tembak nak sampai di sasaran barulah benamu tablik. Satu contoh ayam misalkan. Basuo kambian karengkang. Dia launya menyimpang kalau diri basi suri dilantuangnya namu mati. Lai tawang caru membawa masuk kandang. Kieknyo ialah helo sonsang kailia kandang. Inyo mengakeh basi suri loro pakan dua tali kambiang. Diri iri di loro dili raso katagang di kanduri. Indak karaso tak nyo tahu pungguangnya lah dalam pintu tundo jo kaki masuk kandang. Beres.
Nabi Musa kurang kameh berpidato. Lidahnya kalau agak teloh terganggu komunikasi umatnya makin menjauh. Maka bermohon beliau pada Allah supaya Harun siadiakan duang orator lincah mengecek takato ahli diplomasi diangkat jadi kambalan. Doa Musa takabuakan, Harun dilantik jadi nabi samo tablik jo kakaknya. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samo satugas lain mandat. Firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayahna setantang sifat Rasulullah menjadi sifat dek pengulu sebagai pemimpin di kaumnya. Onak kanduang calon ranggadang bungo setangkainan kakambang banyak setampang nan tatuga harapan koto jenagari. Dari tadilah kita bincang sangkui sumangkui jo pangulu siriah sakapua dari ayah. Kacalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibu. Dek mama angapun nanti tidak. Urang narimbun dengan adat. Lubuak rayo talago undang dalam nan tidak keajukan kakian anak mausai. Adapun tadi itu, awal dikaji tentang sarai menurut pasan biasa, sabaleh macam ragamnya. Taruh kepada cupak gantang suke tetagak di nagari ampek sauntai serangkaian. Sampai pun taradok sipai, contoh tuladan dari Nabi ampek pulau ragam jinihnya. Kini ko diansu-ansu pelangkahan nak dicubo-cubo menyanyi. To masuak ke pasal lain apa nanutang dek pengulu. Satantang-tang kewajiban nan talukih di dalam tambo curiangnya dapat kita lihat ada nan nampak perkara, yaitu nan pertama menurut aluan alurui, nan kedua menampuh jalanan pasar, nan ketiga memeliara anak kemanakan, dan nan keempat menjaga harta pusaka. Mungkasi menurut aluan alurui indak lain indak alah bukan menjalankan aturan nala sudah. Cupak tetagak kabaisi ragian tekambang kaditiru limbago sudah kedituang. Buek nanalah jadi undang tersanda di tiang panjang tagantuang di paran tinggi, sabari indak diubahi. Saumpamo, kok baru tang membayar, piutang berterimokan, pinjam bakembalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabui. Mencancang memampe, membunuh, membangun, luko menaweh, bangka mendamak. Kaki tetaruang inai padahannya, mulut tadorong ameh tantangannya. Ba itu pun aturan syarak, setantang nikah jo kawin faraid hukum warisan suarang nang kababalah sekutu nang kabareknya. Termasuk jo di dalamnya hukum pidana pemerintah lah nyato luruh aluannya panghulu wajib menjalankan sepanjang wewenang jabatannya. Itu nan pertama. Nan kedua menampuh jalanan pasar. Cupak buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato seyo. Bajalan mairi yang bayu maisi gotong royong di dalam kampung istiadat di masyarakat. Aturan norma sopan santun heriang gendang cangkah jekai etika je hukum moral. Sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalanan pasar. Urang sapakai melalui pangulu di muko mairi kan. Nan ketiga memeliaro anak kemanakan. Ikulah mutlak kata saya urusan pokok dek pangulu untuk itunya diangkat, yaitu memeliaro laia dengan batin rohani je jasmani. Haknya wajib dilindungi, hak material harato bando, hak hukum secara moral, hak azasi manusianya. Ko ilang yo dicari, luluh disalami, hanyut dipinteh, tabanam dikai. Nyampang kok karuah dijaniahkan, kusuk diselesaikan, sengketo didamaikan, parang diucapkan. Dalam hujan ataupun panen, pengulu wajib manaungi. Beliau payung bakeh bataduah, beliau benteng tampek belinduang, pengayom dak unak buah, juru salamat di nagari.
nan kampe menjago hartu pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyau dalam tubuh umpamu ayah bagikan. Hilang lanyuk pusako tinggi punahlah pulau Minangkabau. Ketahuilah nak, ado ampe tapak pijakan Minangkabau tunggak menueh badirinyo. Nan pertamu banasab pada ibu. Nan kedua basandi pada syarat. Nan ketiga basako kapusako. Nan keempat bau layat tanah tinggi. Itulah pembesoh awak jaurang. Nyampang kok luak salah ciek bukan Minang lain namanya. Dek sabab karena itu nak, kedudukan pusako tinggi indak boleh diganggu gugat, talarang berpindah hak. Distifikatkan pun jangan. Inyo dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nam berhak menyentuhnya termasuk orang pemerintah karena undang-undang melindungi. Baik itu saja saya suak, baik itu di masa kini, baik itu juga setaruhnya. Juara tu pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Juara tu pusako tinggi dijalin rasa badun sana. Juara tu pusako tinggi dicapai pemerataan. Makonyo di Minangkabau ndak pernah ada tuan tanah. Indak ada nan tak bermilik sehingga menjadi buruh tani. Ndak ada. Nan kayo indak terlalu kayo, nan bansai indak terlampau bansai. Baik itu ingatnya niat kita menyusun matuk masyarakat nikmat nan patut disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak. Badoso sugalo anak Minang mau pe arwah dalam kubur maratok datuk nan baduo cancang latihnya dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pengulu nak bangkalai karajo nenek mama. Supaya memaliaro mengamankan dari pihak perusahaan adat. Biar datang dari luar ataupun tumbuh dari dalam. Selagi pengulu ndak takalok alim ulama mengingatkan cadiak pandai taguh jebuek parik pagar tagak menjago. InsyaAllah salamaitlah Minangkabau. Antah kok pagar makan tinaman kok tungkik membawa rabah bapa taruh hatah kemanci. Wallahu a'lam bisawab. Nak kanduang cuba simakkan di kubak sana bulai setantang pimpinan dek pengulu. Dari urayan ayah cakolah nyato siang nan baari lah sah tarang nembak bulan. Baraso pengulu adalah penguasa, adalah figur bukan to lambang togok-togok. Itulah sabab karenanya nak galaran datuk jo pengulu indak sumbarang balakek kan dah. Lahado bingkai na mengungkuang lahado undang maturnya. Menurut jangko ketentuan ndak ado datuk pangkat tituler. Ndak ada pengulu anu merta, ndak ada gala anugerah. Ndak ada hadiah dalam saku walau kepada orang awak. Konon pulonan bukan Minang. Tak tutui pintu di beliau menjadi pengulu gala datua. Kok taragak bagala jua malakok lah secara adat. Tapi ikuti aturan main. Masuk bapa halau, keluar bapa laci. Isi adat tuang dimbago bayar segala kewajiban menurut adat negari di mana ranti yang pakai inggok. Itu pun sekedar gelar sultan bung. Sebab di negara ini WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka nak. Maaf om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi. Di putar pulau baliang-baliang nak, di silau pasal kena lain apa martabat dek pengulu. Martabat pengulu ada 6. Pertama, ingik dan jago pada adat. Kedua, berilmu berpaham lapang. Ketiga, kayo je musikin pada hati. Keempat, maha je murah di timbangan. Kelima, mengana awak juakia. Dan keenam, sabar je rila memakaikan. Dan dimungkasui je martabat ialah sikap mental dek pemimpin dalam membangun harga diri.
Wibawa tumbuh dari dalam membayang kemukoroman menjadi tuah anak lidah. Pemimpin tak berwibawa ibarat katam lunga sapi. Baalah bana kata jamnya kalau katam guyah penyapi kayu nenanggan didatakan tukang payah musuh saja. Pangulu wajib jago jengek. Waspada tak boleh lengah eling kecerang Jawa. Untuk itu nak inge-inge sebelum kanai kulimek sebelum Nabi. Malantai sebelum luluh memintih sebelum nanya. Jangan cakap habis silek takana alik usai sambal keluar. Pantun pusako mengatakan, pancaringek tumbuh di bateh marauk ke batang daduk duri nan tumbuh tiok tangkai daun menjulai masuk air. Inge-inge lah nan di ateh. Nan di bawah kok nyomaimpo tirih kok datang dari lantai galodo tibo dari ilia. Pakaikan ilmu balang-alang nak. Raso katagang di kanduari. Tibo di kandua ditagangi. Ijan bagului menyintaknya agai banang nangka kusi rumit gumpalan memuntahnya. Pucuk senyali-nyali ratih, pucuk surian mudo-mudo dilangi orang lalu linteh awak di baliak itu pulo. Dan ketiga, kayo ju musikin dalam hati. Kok tak ada usah bakasan, kok lai nambek membayang. Bapikia kok kemengecek usah kecek kan nanta pikia. Sebab pikia pelito hati nanang 1000 aka antoknya padang kiro-kiro. Sebelum dijujainya lagala, sebelum dipatiak lamang gua hilang juawan ini mama. Itu nang ketiga. Nang kampek pulo, maha jumurah ditimbangan. Ko awi hurang secere agihlah segalih kurang. Nyampang kok sayui penggalannya jambokan karantiang buah ijan dinanti kandak tibu. Maha nan tidak makan bali, murah nan tidak makan minta. Alua nan tantang makan patrik. Dan kalimu mengana awajuakia. Adapun pantun pepatah lamo mengatakan, alun bakilek lah bakalam bulan lah sangkat 30. Alun diliek lah takinyam arasul lah tibo dalam tubuh. Memandanglah jemato batin mencaliak jua kabudi. Sebelum dikakok disudahkan sebelum dibali lah tajua. 3 bulan hujan keturun payung di tangan lah takambang. Kalaluannya nak, sebelum katu dilabuhkan, sebelum langkah diayunkan, kajilah labo jurugi timbang mularai jemanfaat, jan timbu sesa kemudian. Dan keenam, sabah jurila memakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat buki tumpuan kabui, adat lurah tajunan ayah, adat pemimpin kanayupe. Dek sabab karena itu nak, guntiang na orang ngampe angke dibawa ke pasar mandiangin talipek kain kabaju. Kok tibo cacek jaupe, sangko si tawa ju si dingin ba itu sipai dek pengulu. Bagurulah kepada Indo ayam. 3 pakan masuk maharam batanggang mangko manateh. Baru keluar dari talua anak baranang masuk tabek, sabajurilah menerima pitarwah hitiak dahulunya. Ayah bantangkan salai-salai nak disusun mangko dilipek barang talipek di ngumpalan dangalah pulau selanjutnya. Ado nang cacek dek pangulu miang nan patut dikisaikan ampe ragamnya nan tabilang. Maruponya. Pertama pangulu nan pangalah. Kedua pangulu nan pangaliah. Ketiga pangulu nan pangelah. Keampe pangulu nan pangaluah. Tasabui pangulu nan pangalah. Alun baranang lah mendingin, alun tajatuh lah tagamang sebelum lagu kalah dahulu. Adapun kalah jomanang itulah adat dek juaro. Mangalah ada manfaat, pangalah pangka cilako tandanya kurang pada diri. Dek yakin tidak menaruh hati kareh parui badampuang ayam nalapang sapi udang. Lamah mental keceran kini kurang pede sama dengannya. Itu nan pantang dek pangulu nak jauh jibana nak kanduang. Nan kedua, pangulu nan pangaliah. Pangaliah samo je pangisa. Lah nyato balam nan basarang manga de sikok basinggahi menompang batingga talua. Bajalan terekekeh, bakato teranja-anja. Tadi yo barisua indak panjang niatnya nak melili. Pangaliah jo perundangan. Pangisa tibo di labo, urang indak picayolai larang pantangan dek pangulu.
Nan ketiga pengulu nan pangelah. Mahelah samu jemainda. Kok tasasa ikan kampang tasorong singka kailaban inyo mencari kato bali urang pahelah tu namonyo. Pasang nanare arek lungga tagak disimpang karaguan gadang darah takwi kakanai. Tidak konsisten tu manamonyo cacek na nyato dek pengulu. Nan kampe pengulu nan pengaluah. Pancameh pemutih haso penggamang pematiaka. Alun di kampungnya larata mental tempe orang namokan. Itu pengulu tak terpakai nak eloklah babaliak surui lipek pakaian dia mau pakai. Tantang nangko ayah pasakan. Nyampang ang isuak jadi pengulu. Usah pengalah tengah medan. Kalau nan bana ditagakkan patah sayuk betungkek paruh bapantang kiok di galanggang. Ijan pengaliah punya orang. Lah nyato orang mengaku awak lah satu mengamihi. Pambiak muko dinarami angkat telur ke cerang medan. Jauhi sifat pengelah. Kok muko awak namburuk usahlah camin dipacahkan. Banyak elah banyak mainda bukalah sifat nenek mama. Pangaluah nan usah banana. Usah ratoi banda lapang. Tajuni pusaran naya walau baraki batam pisang tekatkan sampai ke Subarang. Nan bak pituah bunyi pantun putih taraju alang-alang cabiak karateh tentang bingkai hidup nan usah mengapalang tak kayo barani pakai. Ayah bilang larang pantangan pasal nan patut dihindari cilako pengulu memakainya. Adalah hampir bagiannya cuba didanga disimakkan na ayah bilang cie-cie. Dan pertama, mahariak mantam tanah. Dan kedua, manggapai memanjek-manjek. Dan ketiga, basensiang kaki sarawa. Dan kampe, mangjujuang baban di kepala. Mahariak mantam tanah menyerahkan mato dinarami manapuak mendabiak dado konon sampai menampa orang. Itu pantangan dek pengulu. Ko indak de darah tinggi baliau lah kurang sipai. Turun pangkeknya 3 tingkek tukar bajunya jenang sirah jadi dubalang serang elok. Sebab kato pengulu menyalasai. Kato malin kato hakikat kato manti kato pahuang dubalang kato mandarek. Tak kalau batagak gadang masuknya gala dilewakan dibantai kabau panjang tandua. Dalam pidato panobatan tersabui kato bakieh dilaya kepada hewan wujudnya nyato ke pengulu. Maruponya tandua ditanam darah dikacau daging dilapah. Maknanya tandua ditanam membuang sifat pemuransang, sifat hewani dalam tubuh. Sabab dek tandua bagi kabau sayang jo kuku di harimau taji na runciang ayam gadang itulah lambang percakaan. Itu yang patut dijauhkan dari jiwa seorang pengulu. Kemudian darah nan sirah dalam tubuh ibarat api menggejolak dari sinan asalnya setan. Itulah nan dikipeh dikacau-kacau nak sajuak sanubarinya. Golek nak tibu di nan data menyawak dia ia tanang mahelo di nan salasai. Tidak temperamental, tidak emosional kata orang. Itu baru jadi pemimpin. Dan ketiga pulau, daging yang dilapah orang banyak. Dimakan de anak buah di mamah orang sekampung kanyang lah umat sanagari. Tuah kabau jo badan gapuak tuah manusia jo ilmunya. Ilmu jo pengalaman, fikiran dan tanang menyalasai skill jo kebijakan. Sadonyo untuk orang banyak amal bakti surang pengulu tauladan Minangkabau. Pandangan kedua dek pengulu menggapai memanjek-manjek. Memanjek boleh saja kalau basuo para lunya. Tapi usah memanjek-manjek. Sebab itu karajo iseng parangai paja anak ketek. Pengulu memagik-magik batang duduk berjuntai pangkadahan memanjek menggapai-gapai jatuh martabat orang gadang. Termasuk jo di dalamnya paniru gaya anak muda. Balepis bakawi sampi, batopi pasang tabaliak batato pulau di langannya. Ba'a gini yang ba'a gareceh mato menyela-nyela juo. Jangankan pangkik penguluna, tibo di badan nurang darai ayah bertingkah pajakete, lai ba'a rasu badanang. Indak menjajuk nampak diang. Nah, dan ketiga, basensiang kaki sarawa berjalan bagage-gage. Di Minangkabau, kato bakiah rundiang bermisana.
Basensiang Sarawa basi gagih itu takah orang suruhan mental jongos jiwa tajajah. Panjapui barang nan jauh, pengaku barang nan nampia sensiang kain sarua jelatang. Sedangkan beliau dirajokan, nan tibo datang menyuruh bukan orang suruh-suruhan masak sarayu petang pagi. Apa lainnya? Kalau berjalan bagage-gage keluar bakalam-kalam malangkah merusuk-rusuk mengecek babisik-bisik bajua bermurah-murah. Itu karena orang maliang tu. Biarpun maliang di dapua, di pasar atau di kantua, samula saja parangainya. Dek sahabat karena itu. Basensiang kaki Sarawa berjalan bagage-gage bukanlah arti secara fisik ijan dibaca nanti sore. Kalau tetampuah hujan labe atau berburu olahraga pengulu berjalan santai juga, itu patut dipertanyakan. Ada apa ini Pak Datuk? Nah, ikut nampak kebisan nan kampe. Nan kampe menjujuang baban di kepala. Itu pun sama saja jalan tadi, mesti dibaca nan tasirek ma'ana kato nan tabayang. Adapun kepala runggau tak nak disinan akka basarang sinan pikiran berkumpuannya. Jo itu puro pengulu tagak mauruh anak kemanakan menjalankan tugas hariannya. Maka jangga indaklah patui barang nan maha dimuliakan diimpi di pisang mudo. Ko iyo barik ke dipikua jauh patui ke di jalang. Kan beliau bakamanakan hamba rakyat nan kemengaku. Kalau sawu ayam mandikan diri tumbuh tanah di awak surang barik ringan angin angkek sendiri tando lah punah kemanakan hilanglah guna jadi mama. Lah sudah pula kita kaji larang pantangan dek pengulu. Kini ayah papa ayah curaikan sifat cilaku nenek mama. 6 jenisnya nanti bilang nak. Cuba simakkan cek-cek. Nan pertama pengulu nan ditanjuang. Nan kedua pengulu ayam gadang. Nan ketiga pengulu buluh bambu. Nan keempat pengulu katuk-katuk. Nan kelima pengulu tupai tuo. Nan keenam pengulu busuk ariang. Tersabut pengulu nan ditanjuang. Sepantun si pongang dalam ngalau sorak di runggo-runggo tabiang. Awak mariaknya mariak, awak balagunya balagu. Tapi dituri indak basuo, dicari indak bertamu, disigi indak bakasan. Bakato menurik-nurik bajalan maiku-iku menompang kau tak urang. Pangulu latah tu namanya. Dek ilmu tak menyimpan, dek paham indak menaruh. Sekadar gengsi dalam rapiknya penyaran mausul pulo namuh batagang urek lia. Padahal mahambuh nasi dingin kecik urang nan diulangnya itu pengulu nan ditanjuang. Kau indak tahu elok lahan tok. Kau ragu elok tanyo padu dicibia orang banyak. Iko pengulu ayam gadang. Bakote ilia jemudia baku kuat sepanjang lasuang awak nan bagak kecik urang. Kote nyari yang betalua indak kukuak panjang disabuang kalah. Tinggi lonjak gadang galapua lagu di kapak-kapak urang taji maliwak majapulo. Itu pengulu rancak di labuah namanya nak. Sega licin kupiah teliang diresek saku tak berisi. Inyo nan hebat dari orang. Rencananya nampalai rancak. Uranglah salah kesadonya. Mbak apuro pengulu bulah bambu. Tagaknya menapi-napi inggoknya di lereng tabi yang kulai bak cando tak kemangah. Di luar belilik tarikh, di dalam kosong melompong. Kok luruh dalam sarueh buku kedua lama langkuang sabatang nampak bukuaknya. Dangal pulau pengulu katuk-katuk. Pengulu katuk-katuk ialah tontong rang di ladang. Di gua mengkoro bunyi di gugah baru tadanga kok indak tagantuang saja. Itulah pengulu pasif. Indak peduli ju lingkungan, indak tanggap, indak sensitif acuah tak acuah jenayari. Inyo masuk tak menambahi kalua indak meluai. Disaru di ma peralu, diimbau di ma peguno. Itulah pengulu katuk-katuk. Ndanga pulo pengulu tupai tuo. Elok nan tidak mengalua gadang nan tidak mengatangah mahandok di pangkadahan. Garak lamban lambek berkisah indak tajalang juang dahan gilo mengisai-ngisai bulu. Itulah pengulu matiaka nak tak ada gairah hidup. Anak buah indak tahu ruh nagari indak tersilau selalu ala lusuh di jujuangnya. Loyo indak energik. Tidak kreatif, baik itu pengulu tupai tuo. Itu nan pangabisan, yaitu pengulu nan busu ariang.
Busuak juari yang nantabaun angi lai mawang punado baanya orang kamandake. Jalan satolan ditinggalkan duduk badampiang disisiakan orang lajajo akuliliang. Banang tarantang diputihnya ayat taganang dikundaknya. Orang sadang bakasya sayang dihasuang ba anak carai. Lapau sabalah sadang laku diteba ramuan buruak orang tauncangnya mengakah. Pendeknya nak susah mencari orang sanang, sanang mencari orang susah. Contoh penghulu busuk Aryang tu. Nah itulah nak. Itulah lah ayah kakak ayah papakan macam penghulu nan cilako barang nan patut yang jauh. Mano nak kanduang janyo ayah, diansuan sua basurah nak sampai uji mengkasih mengaji tentang penghulu. Sarek jautang dari baco, cacik larangan jepan tangan cilako penghulu alah pulo. Kini ayah siangkan pasal lain kalangkapan jadi penghulu. Tapi aponan ka ayah bincang bukan wajib bukan paralu indak pulo takaran adat. Hanyalah ketukuk tambah sunat hukumnya bak ugamu. Kok dapet rancak lah itu kok kurang indak melunggah, yaitu kesempurnaan dek penghulu. Ibarat ladiangan sabilah, kok lah masuk putiang kaulu takanak lilin juang balau bisa dipakuak dipancuangkan. Namun naknya salah saya samparono ulu sanang matu memuji, tentulah basinyo bayak diringgii. Sapuah masak titiknya aluih bagembo sandaran tangkai simpai arek bawa mengungkuang. Ulunya kemunyang sirah. Ukia bajomba baliak balah bamego bapucuk rabuang akacino ragam tak sudah. Ko dapet pinta je pintu penghulu nan kadiangke andaknya pertama lah sampai umur 40. Yang kedua lah kawin berumah tangga. Nan ketiga ba istri je orang awak. Kampe sekolah SMA paling kurang. Kalimo lah duduk ekonominya. Kanam mantap tinggal di kampuang. Kok mendidih tentu bapa makcik nak mancancang iyo balandasan ado makna hakimahnya. Tolong simak tolong dangakan pilihi kato cie-cie nak jan senjang memakaikannya. Umpamo kayu laba tareh ibarat bambu laba ruyuang. Jiwa saga adik laki-laki menampu umur 40. Sinanlah maso nan masak. Laia taguah batin marapek paham dan tidak urak ungkai. Kok putih latahan sasah, kok hitam latahan tapo basi dan baliak di sapuhan. Ibarat sarasah tajun nak, indak lain meliuk-liuk malasau sampai di bawah lagu lagah di salobatu. Tapi alah latibo dinan tanang menjadi talago dalam. Ayah janiah saya nalandai sajuak maureh akabudi sindan disawak hakimahnya. Calialah, Nabi pun orang pilihan mendapat tugas kerasulan sesudah bau muampek puluh. Itu ciek tu. Sesudah itu ketahuilah nak, sesudah Adam diciptakan Allah memberi tampil diam di taman sarugo 7 pangke. Di siko apunan kurang, lah cukui segolo ado kok makan tinggal menjangkau kok awih tinggal menagua. Namun sungguh punan ba itu ado nanumpang dalam ide. Kudo nanalun bapa lano duduk ko alun bapa rintang tagak pun alun bapa menan. Si dia para lu mana. Mako dek kayo Allah Ta'ala sadang Adam tak kalok-kalok dipatah tulang rusuknya jadilah hawa sakutiko duduk bersimpuah di unjuran. Gadang hati kambang ngarabun di cito alah muka buah nan diangan kini labuliah. Kok tadi jiwa beliau rasah di alun buah mimpi oleh yang dilapi-lapi ombak. Kinilah tanang julak pulau biduak nan alah papandayuang tinggal di awak mengamudi. Istri para lu dalam hidup nak. Di dalam berumah tanggo basuo jiwa nan tanang agamo bana mengatakan. Itu nan kedua. Nan ketiga, istrinya kok dapet, iyo orang awak jo. Sabananya indak salah indaklah jangga ambil pedusi orang lain. Nan pangka saiman saagamo bamoral babudi bayak kok kunun pulo rancak kami. Tapi ibarat oto tambangan kona. Carilah si tokar orang awak. Inyo nam paham liku jalan 5 tayunan pendakian 5 pesisir turunaya ataupun simpang lampu merah. Artinya
Pangulu di Ranah Minang indaklah samo jo Pak RW, balain jo lurah rang di Jawa atau pesirah di Salatan. Pangulu bukan pejabat, nan bagaji bapiti tumbuh memaci proyek jo anggaran. Tapi karaju sukarela, urusan baka panjangan indak memasuk bajam dinas tengah malam merangkak jo. Usahkan gaji nang kabuliah, pitih disaku nang keluar teh mani hawa nang katandeh kurisi tamu nang kapuda. Tak kadang kandak buliah tingkak balaku sesak kabeknyo nan talapeh baliau cigin turun tanggo. Beko baliak di maparalu. Sekali kandak tetagun hilang sugalo jasolamo. Ba itu jo anak buah, ba itu urusan jo bakorong atau bakampuang banagari. Nyampang ko indak samo paham namuah betengkang laki bini. Akatonyo, pado mau rih-rih hurang elok menjadi dukun kampuang bang, dapet jatah uang pemantau. Atau garin di surau gadang buliah pitah dagiang karoban kain saruang tiok dirayo. Baitu garoto amai paja. Makonyo nak menurut pendapat ayah. Kok jadi pangulu jo carilah bini orang awak nan paham jo profesi suaminya. Kok tak dapet orang sakampuang balain luak indak baah didarek pesisi jadi salingka alam Minangkabau. Aiko nan kampe. Nan kampe sekolahnya SMA paling kurang. Karajonan paling rumit nak mahapi basi jobilah menyumbek banda jujua sio-sio utang ketumbuh takasia negari kalah. Di malah lidah kamasinyo kalau pengulu butuh kemanakan lebih sarjana urusan kantua ke kantua kece urang basur mudia. Hilanglah rono dek penyakit, hilang tuah jantuang mengucik bak dama di bawah neon. Dek sabab karena itu selain urusan adat, urusan sako jo pusako nak basuo mungkin jo patui sesuai cara no jo songkoknyo pilih pengulu nang sekolah. Indak bana sarjana jo S1 paling indak sampai D3 tamat SMA sekurangnya. Tapi kalau SMP indak salah saikonon pulo sehingga SD manekin jo ampu jari bilolah ragi kepatukan minyak mamak masak cume narugi kita bersama. Nang kelimo lah mapan ekonominya. Tersabut di tanah Jawa ada bernama tanah bengkok milik desa turun-temurun tanah wilayat Carawak. Lawehnya sakanto-kanto sawah nembancah ke tanaman. Dipabuek bagotong royong padinya untuk palurah. Jo itu beliau hidup cukup setahun ke setahun. Kalau diukua masuk kini mewah hidupnya bak pegawai bak itu cerita tanah bengkok. Itulah sebab karenanya nak orang berebuik jadi lurah sinan. Namu rugi bahabiah-habih beko terpulang dari sawah malah balabiah lipek gando. Dulu pun di Minangkabau ada bernama sawah habuan ataupun sawah kagadangan serupa je tanah bengkok. Lawehnya indak sabarapo sekadar ubek jari payah dalam mauruh anak buah. Antah apalah tu sebabnya jarang tadanga masuk kini hilang dan tidak tahu rimbo. Mungkin dijual dek pengulu atau dirabui kemanakan ulah membagak dalam kaum. Nah nyato kinilah punah antah di beberapa negari saja lain. Dek sawah habuan lanyok pulo subsidi adat. Tinggal pengulu jenasibnya sawah ayah mandikan diri batenggang surang jubiaya. Pakaian pun balik sendiri. Dek sayang kepada adat. Ulah dek cintakan negari niat mamak memangku jo. Ndak ada niat nak membangkit cara maisi menyantuni membantu ekonominya sampai ke masuk kini nangko. Mbak pisau tajam sabalah. Antara pangulu nan maurih jo anak buah nan dipimpin pincang hak je kewajipan. Pangulu dituntut kewajipan kurang panuh upek mendatang. Tapi haknya indak dibayar zalimlah anak kemanakan. Ibu awak nasib beliau. Basuo pangulu nambah pitih indak bakasan buah ratok. Tapi kok tumbuh je mamak bansai tasingik bana dinarami. Urang kalapau pulang rapik beliau berjalan bersinsui. Bakayuh mengapik saluak pulang menuju rumah anak. Alu-aluruh tetap ditampuah. Pasarami di jalang juo. Ku ado rapik di balerong pai mauruh alek kawin. Menyilau anak kemanakan atau sangketo didamaikan. Itu nan wajib dek beliau. Tapi ndak ada orang yang bertanya. Lai koh seo bendi mama? Ndak ada. Jaranglah bana kemanakan menyalekkan rokok gak sabung kuih. Usahkan sahalai kain saruang ataupun baju guntiang Cino. Memprihatinkan memang. Dek sabab karena itu
Jangan sampai pengulu tainayo, jangan leceh adat Minangkabau. Dalam mencari pengulu baru, dipilih calon nan coga nan mapan ekonominya walaupun indak kayo bana. Atau iduitkan sawah habuan. Ko indak panuah kateh panuah ke bawah jadi juo ba itu mangkunyo adil. Aiko nang pangawisan nak. Bangkonya taguk samparono tanamo urang nenek mamak pengulu pemangku adat. Iyo tetap tinggal di kampung andaknya. Dangalah pantun buah ratok cuiko bunyi pantunnya. Bungo padi bungo anjalai kaduo je bungo lado di mana gari kesalasi pengulu marantau pulau. Ibu lah hati anak buah dibuai lalu digamangkan bak pujuk pagadang tangi. Awak lai berpayung panji taguluang di perantauan pusako di kampung Kaujanan. Ado bana wakia penungke unjuk tak sampai babarikan. Biang tabuak gantiang keputuh kato sudah buah karek di tangan mamak dan dirantau. Tak kalau pandan kadituriah mahalah rimbo jemu pakai haroklah anak kemanakan balinduang di kayu rimbun. Tapi pengulurang memacik tak bilang kayu ke kampung tak pandang di masyarakat urang baragiah elo hati. Mako indak dibandiang-bandiang lai. Sabule ujuang Jepangka setanai ilia jemudia jatuh pilihan ke beliau. Lalu ditakwa hari penobatan dilapih kulan siang ke negari. Baralek bagadang-gadang memotong membantai kabau barekam syuting video. TV meliput dari padang kamera wartawan bakilean bupati duduk tengah halik Pak Camai datang dahulu. Tapi nak, alun laila yua gaba-gaba tungku paralek angik juo. Beliau melompek naik sedan cigin larinyo ilia jalan memakiak bunyi kalason tinggal kampung yukabuiknya. Sesudah samanja itu, kaba indak berita indak nan bak melapih badia pacah. Uci angwih mensiu abih gampo negari jerantamno. Tapi usahkan larih nan dipidiak piliru tinggal di sambangno apo ketenggang Minangkabau. Laibana pitinya pulang rumah nang gadang direhabnyo ayah berasia masuk dapua zakat karoban tiap tahun. Tapi cancangkan duo segaragai kapanan duo salabuhan. Pertamu laia tampak rupo kedua raik nan tersimpan. Selain pimpinan Joharato, pimpinan rohani wajib pulo. Memupuak raso badun sana, baswo elok baimbawan tiba diburuak bambawan. Saino samalu setuah secilako, tetungkuik samo makan tanah, tetilantang samo makan ambun. Salisiah kadiluruhkan, sangketo patut didamaikan. Nantuo kok nyata sama, namudo kok nyata dorong samo ditawa banyak balah. Nah, kok iyo pangulu menyalasai. Ba'a berundiang jutalipun tadangalai tanpa indah. Rumi batu tua dalam surek tumbuh tak dapat disiangi tanyo tak kunjuang bapambari. Mangkonyo kami samparonona. Pangulu tinggal di kampung. Sinan kok baru basuonyo siang kami caliak-caliakan. Malam kami mendangakan. Nan jinak supaya tanang nalia jantabang jauh samo digaro keduanya. Di masa zaman dan bak kini banyak orang gadang jadi datuk pejabat jadi pengulu. Sajak nang sadang berkuasa taruh bakih mantan mentari nan jenderal purnawirawan anggota DPR juga MPR orang kayo konglomerat politikus intelektual sadonyo barabuit jadi datuk. Malah nan hebat nak orang di luar pesupadan nan tak ada sawa pucuaknya tak ada silang ureknya. Lai basasak menyelingki ingin nak satu jadi datuk awalau berjuta piti habis. Kau dilihat salah yang pandang patutlah bangga orang Minang banding mamak orang tak pandang. Tapi survei membuktikan tingginya indak menungami lawehnya indak menyelimuti cadiaknya indak malah pangi. Ibarat balaki tukang ame gilo dirintang tiaruk mabuak dayun nangan-nangan tiok nan sudah orang punya. Sebab itu kata ayah, indak mungkin indaklah patui urusan awak dipikirkannya banyak proyek terbengkalai. Konon basaro jubayo setantang nasib perasayan. Supadan dianjak orang gindo lalamo indak pulang siema membuat ulah mamak bakarih nak menggadai. Itu urusan mancik-mancik namanya dek beliau. Deknya negara berpikirkan valuta asing nak bakaji, bursa efek tender menender. Laibana bisa bertamu. Caro awak denyok tabeh alun sudah sampai kato beliau capek menungkehi. Maaf,
saya harus pergi, ada meeting di perusahaan. Atau cukup dulu sampai di sini ya, saya harus istirahat. Beliau bersintak pai bayi yang masuk ke bilik, tinggallah mai surang diri pulang berbuah-buah rato. Sia nan salah, kita nan salah. Lahado pantun nasihat indak didanga dia makan. Ma bunyi pantunnya. Kayu kabajak sadionyo kiranya lantiak landayame, kaninya mama sadionyo kiranya cadiak pandayame. Kok cadiak usah cadiak ame, kok pandai ijan malampawi, ambil ukuran sadang elok sesuai biduak je pandayuang. Mamilih datuk jo pangulu, urang bapangke berprofesor, tapi bak misa jo umpamu, menembak pipik jo Mariam namanya nak. Banyak bana mensiwabih dari hame bunyi dan tamnyo, buruang makanan badiangin. Tapi nan maheran, apalah sebab karenonyo beliau bakaja jadi datuk padohal karajo tak dikakok. Apa sekadar pelangkuk gala, pemanggak ke orang lain, awak turunan Raden Pulo bangsawan dari Minangkabau. Entahlah, beliau suranglah yang ketahu. Adapun berdirinya surang pangulu basuo 9 keadaan. Manyo nan 9. 1 mati betungkek budi, 2 hidup bakerilahan, 3 mengguntiang siba baju, 4 ayah gadang batu basiba, 5 anyui siriah jogagang, 6 membangki batang tarandam, 7 mengambang dan talipe, 8 menyiliah di tengah jalan, 9 membangun nagari baru. Pertama mati betungkek budi. Di saat pengulu wafat, aja tibo jajan sampai mai tabujua tengah rumah sinan diangkek penggantinya. Atau di pusaro tanah tasirah pidato lalu diserakan, ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang makudo, patah tumbuh hilang baganti pusako turun kena mudo. Maka tagaklah pengulu baru sesudah adat diisi kanagari lembago dituang di pusako. Dan kedua, hidup bakelirahan. Kok pengululah uzur lah ya batin. Badan mumuak dimakan mumuak awak tua kudarai abih mengecek labulak balik. Nan jauh hendak terjalang, ko ampia hendak terturik lurah dalam bukitlah tinggi. Maka tibolah niat karilahan malatakkan baban nambah piku. Siriah nak pulang ke gagangnya, pinang nak suri ke tampuaknya, amanah babaliak ke pusako. Di saat ketika itu, disilau warih penggantinya, nyampang di adat kotu piliang pawarih batali darah dicari jauh hampiannya. Di adat bodi ceneago diliak giliran tibo di kambang ranji pesapiahan. Lah basuo alo jo patui, sabule anak kemanakan bule lah dapat digolongkan, maka tagaklah pengulu baru bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ke samak, dari samak turun ke laman malompek ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan jawik-bajawik ke bawahnya. Dan ketiga, mengguntiang si babaju. Kok nak buah lah bakambangan nagari bakal lebaran. Jurun diangan kato sepakai dibagi 2 anak buah. Nan di ateh ju nan di baruah, nan di lia ju nan di mudia. Untuk memimpin kaum nan baru diangkek pangulu surang lai gala datuaknya bak nalamo ditambah ujuang pembesohkan. Kok tadinya datuk perpatiah, di beliau pengulu baru kemenakannya tinggal di guguak, magala datuk perpati guguak. Anak buahnya banyak nan dilambah, diagi gala pusako datuk perpatiah nan dilambah. Sedangkan pangulu tuo tatap begala banuk sali datuk perpatiah tak bau juang. Baik tu juo datuk na lain sesuai kata mufakat. Nan kampe ayah gadang batu besibak. Kuk basuo silang salisiah taraduk warih ke menjawe. Surang tak namuh nan baralah. Masing-masing punya pengikut sama bertegang keduanya ratak lan nyatu berperinggo. Maka disibaklah anak buah. Dibuat para hucik surang ditanam nang kodo baru pasisia tinggal memilih. Satan tanggal ada tuaknya indak memakai nanusali, kaduonyo batu kuat tambah atau membangun gala baru. Sesudah ditatiang cara adat, siriah dicabiak di nagari, maka tagaklah pengulu baru bertambah bilangan salamoko. Dan kalimo hanyut siriah juga gangnya. Nyampang datang urang satoboh, datang sarato jada tuaknya langkok baurang ampek jini. Niat bermukim di nagari-nagari lah tagak sabalunnya. Lalu dilingkar cara no ditatiangkan bayi yang pinta je pintu suku labana menerima. Kok kandak lai kabuliah pitaruah bapa lakukan ditarimo datuaknya di nagari. Di bawah duduk semerandah seratus tagak semu tinggi bersama pengulu nama nanti.
Tagak pulolah pengulu baru batu kuat bilangan ingat mama. Nan keenam membangkit batang terandam. Jukuk di dalam satu suku, satu payung ataupun jurai alun basuo ke pengganti. Tersabab pawaris alun layan dan patui tak nampak pulo. Atau bailo baragang coba unjun barabui jadi pengulu tabanam dulu sementara. Nanti kalau tibo dinan salasai penggantilah tersadio. Baru diangkit datuk baru penyambuang dan putih cako. Itulah nan dinamakan membangkit batang tarandam. Dan ketujuh mengambang dan telipek. Dek kesanggupan adalah hado. Alun tangkik batagak gadang kurang harato kurang biaya. Tatangguah dulu sementara. Dilipek bangkalai jemu pakai disimpan jo perundangan menanti masuk ketikanya. Beko nyampang lah mungkin malansuangkan dipilih hari nan elok dirancang masuk ke baralek baru tagak pengulu baru. Panobatan itulah nama-namakan mengambang nan talipek. Nan kesalapan menyilih di tengah jalan. Mungkasuinya ialah menyambuang siso bangkalai dari pengulu nan beruntuah. Runtuah tersebab parangainya membuat sumbang salah. Dosa nan tidak dapat ampun salah nan tidak tamaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai hilang di lamun-lamun nombak, hilang pengulu dek parangai, hilang di mata orang nan banyak. Dan kesembilan, membangun nagari baru. Adapun berdirinya satu nagari melalui ampe anak janjang. Mulai bermukim di Taruko, Badangau, jarak-jarakan. Itu taratak benamakan. Taratak bertambah rami, baumpuak menjadi dusun. Dusun berbilang jadi koto, koto baimpun jadi satu. Tagaklah nagari baru. Sarai nagari ada 6, yaitu balabuh batapian, basasuk bajarami, bapandam bapekuburan, bagalanggang bapermedanan, babalai bamusaji, bakampek suku. Arati kampek suku, mangkosah tagak nagari kalau dihuni ampek suku labih buliah kurang tak jadi. Maka setiap nagari baru berdirilah pulau ampek pengulu, kemudian baru bakambang sampai bapuluh jobaratui. Nah itulah 9 perkara nak. Tersebab berdirinya pengulu baru menurut adat nambah pakai di ranah alam Minangkabau. Tadi lah ayah singkok bilang buah setantang sebab alasannya tagak pengulu di nagari. Kini dah ngalah pulau sabab musabab kebarantian surang pengulu. Adalah 3 penyebab. Yang pertama sabab dia mati sampai aja. Yang kedua sabab dia tua badan lamah. Dan ketiga sabab beruntuh dari tandan. Setantang sabab pertama dia matilah sampai aja. Umur sudah rasa kiabih badan berbalik ke asalnya asa tanah suik ke tanah roh kembali ke hadirat dari Allah pulang ke Allah. Maka putihlah segala amal tinggal hak je kewajipan lapeh amanah nambah pagang amanah pengulu dari kaum. Dan kedua lurah dalam bukit lah tinggi badan tua tubuh lah lamah bare indak tapi kualai kok ringan indak tajinjiang. Aluan neluruh tak tertampuh jalan nampasa tak terjalang. Atau dek penyakit dan menimpo sakit dan tidak mungkin cegak tambah dicalak makin kabur. Maka tiba ikara dalam hati. Kok panik lah nak berhenti. Kok patang lah nak bermalam. Lah rila badan mengulipah berbaliakkan mandat ke pusako. Gisaan ulaan berterima sampai kutiko bilangannya. Jalanlah peperantian, katulah kesudahan. Veteran datua awak kini mantan pengulu menamakan bandaro adat rangimbaukan. Ikonan paling yang menyediakan nak. Tersabab beruntuh dari tandan. Artinya beruntuh dari tandan. Nyampang kok tampu aluan layu tangkai arek menggunggung rantiang. Tapi buah lalamu tak berisi tak gantung apa kegunanya. Elok diruntuh-diruntuni pada menyamak-nyamak saja. Ada contoh kapatangko teradok pengulunan kampek sesudah Habibi memerintah namun tak guna kita sabui. Dek buah baulek dari dalam kulit pun lakang mengalokak. Maka dia hoyak di pengkadahan supaya gugua turun batang baitu kandak orang sekampung. Ndak dapet bakato nanti jawab dakwa tak badanga maaf jampun tak peduli. Kasudahannya malanti yang juo beliau. Jorato turun istana merangkak jo kolor salai bairi yang berbaliak mudiak bairi irik laki bini menuju rumah usalinya. Kata wilana basuo ampek keadaan
barunya boleh menggugurkan. Baik itu menurut cupak gantang aturan sudah di negari. Satu, kalau pengulu hilang rai, entah ke mana mengiroknya. Dua, disapu indak berbunyi, diimbau tak menyawi. Tiga, basuo pengulu nalah hilat, gilo pasiak didik sinewen. Kampe membuat sumbang salah di negari. Barunya boleh digugurkan. Kok mati tak tahu kubur, kok hilang tak tahu rimbo, anyuitnya tak tahu tumpak. Jajak indak bersuriah hindak, pasan sepatah hindak tibo, surik sepucuk hindak datang. Sesudah bermusim menantikan alun juo kunjung wasuo, lah buliah diruntun jamu pakai, dicari yang baru kegantinya. Dan kedua, disapu hindak berbunyi, diimbau hindak menyawi. Iko pengulu tak namuh tahu, masak bodoh jua anak buah, urusan negari hindak menyatuh. Mauruh diri sendiri gilo mauli anak bini. Di bawah wayonya maila, diminta berundiangnya malengah konon barapek di balerong. Kepada beliau dusulkan, kok barik raso tetapi kuangku, ringan mungkin tak tajinjang suruhkan kato ke pusako. Pulangkan amanah elok-elok. Nyampang beliau bersikare, indak nyorila membarikan hak den dunia akhirat katanya. Maka runtuh gaik ko dari tandan. Lenserkan beliau ke paralon bapecat baso kesalnya. Aikonan kampe. Apabila pengulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan. Lah basuluh matuari bagalanggang matu orang banyak. Batali dapat diri bertampuak buliah di jinjiang seketik pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku, memeliara adat dan kawi, melampuk malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat, kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kini lah raso kemaimpo. Di muko hanya salangkah, kini imam labat tauluak. Capek suruhkan ke belakang, ganti jo makmum dan salasai, jangan rusak ibadah semun saji. Entah ko ado nan ditenggang. Bahabu bisa diganti kok kuma patut disasah, kupuat tobat gawa maisi tak pulang kepada pusakonya. Adapun nan termasuk sumbang salah ado ampe ragam jenisnya. Pertamu tak panjek daduk beduri. Kedua tetampuah rimbo larangan. Ketiga tak kurang di bilik lamang. Kampe tak pasuntiang jo bunga karang. Adapun tak panjek daduk baduri, maknanya lajaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang diangku akibatnya. Yaitu melakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarat dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuh jo rampok rampeh, siabaka jo peracun, samun saka jo tupu tepok, umbai jo dagodagi, hello unjun jo curi maliang. Tatampuah rimbo larangan, maknanya ialah wilayah hukum pelanggaran talarang memasukinya. Umpamo minum tuak mabuk-mabuan, ganja, ekstasi, sabu-sabu, bampok bakwa jo barambuang, bataruah bermain judi, pengedar bandar narkoba, masuk sindikat pelacuran, diam-diam menjadi germo atau menjadi agen togel. Tak kurang di bilik lamang gadang kepala jamba, simbol hidangan Minangkabau, bataruah di bilik dalam tersimpan terkunciarek di sinan mamak terkuruangnya. Artinya kejahatan seks josusila, sawah dan tidak berpematang memanciang di tabe orang, yaitu zina basuko-suko, perkosaan juga kekerasan, membari malu orang padusi, menggaduh anak gadis orang, pelecehan tumah namanya. Di rumah lai babini punya kawan diintai juo, selingkuh turang namukan. Menggungguang membawa tabang, membawa lari anak gadis, kawin menyuruh bawah tangan. Tapasuntiang je bungo karang, nyampang kuk lai bungo rayo, sananglah hati kemanakan tuah dek minyak dengan mama. Tapi ulah dek akuk rembang mato bungo watu dan dijujuangnya taga beliau kareh juo. Walaupun buliah, tapi tercalo di masyarakat randah bana nilayan orang indak bermoral randah budi. Misal kawin sajiran dalam adat atau barampiar rumah tanggo, membiak jando aluran mama, mantan bini di anak buah, basilih lapia idui-idui, marabut tunangan orang, mana langkai di dalam idah, atau menjadi orang bayaran penabuh cara italak tigo jatuh talanyau martabatnya. Baik itulah menurut adat nak uku aja jangko di nagari tinggal kita memakaikan.
Namun jarang labana wasuonyo urang meruntuh dari tandan. Panjang usua paresonyo nak malu terserak di nagari acok di lampok urang. Nalangkok paparanayah sadunanado diadokan kok kurang cari tu kuatnya. Sebuah layayah tambahkan tantang gini ragam pengulu dan ala pulau diuraikan. Di kalarasan kotu piliang pengulu bertingkek-tingkek basuo ampe tingkatannya. Menolah ampe nanta sabui bajanjang nayak batanggo turun. Pertamu na dikatakan pengulu rajo. Kedua tak bilang pengulu pucua. Ketiga tersabui pengulu payuang. Kampe banamu pengulu jurai. Sawajah pengulu rajo. Pengulu tertinggi di nagari memaci tampuak tangkai adat. Dalam urusan banagari di tangannya tagang gamare gantiang putih biang katabu umpamu daulat rajo-rajo. Pengulu rajo turun-temurun dari suku paling tertua dan mulai bermukim di nagari. Dan kedua pengulu pucua. Pucua pimpinan dalam suku orang Mahita memutiahkan anggota andiko di nagari. Disabui juga pengulu andiko. Inyo anggota di nagari, satu menyusun jemato di bawah datuk pengulu rajo. Dan ketiga pengulu payuang. Tiok suku bapayong-payong setiok payuang bapengulu kuasonyo sabate payuang. Beliau satu di nagari sekadar membantu datuk pucua. Tapi dirapik menjadi hadat kukuaknyo indak badanga menumpang ke datuk pucua. Tantang nangko banyak ragamnyo lain nagari lain langgam. Itu yang dikatakan adat saling ke nagari, pengulu saling ke kaum. Nan kampe pengulu jurai, ikulah pengulu paling bawah. Sapiah balahan dari payuang dibari bajurai-jurai diagih bapengulu banamu pengulu jurai. Adapun padang gubalonyo sabateh jurai surang-surang menyusun mamak nan di bawah mamak tunganai rumah gadang. Tak kadang anak buahnya diciek juduo rumah sajo, na lain pada tua pulau. Dalam rape di balai adat, pengulu rajo dianjuangan. Datuk pucuk di anjuang bawah, datuk payung duduk berapak di lantai dan sehamparan. Baitu kono naturannya menurut garis cupa adat di kalarasan Kota Piliang. Balain corak langgamnya di kalangan bodi ceniago, di siko sistem demokrasi, duduk sama rendah kok tagak semu tinggi samu seragam martabatnya. Balai adatnya ndak banjuang, kok duduk sedaran kok tagak sepematang, indak bersibak je bersisiah bukan bainggo je babateh. Nenado bau juang jaba pangka tampek pimpinan ju anggota. Tantang pengulu kapalo inyak palo imbawannya beliau dipilih karapatan berdasar mungkin je patui sesuai rukun je sarai menurut cupak di negari. Gadangnya bapa giliakan, cadiaknya bapa tukakan bapilih setiap periode. Baitulah nak ragam sarato bantuak di ranah alam Minangkabau. Cie elok nalai rancak samu dipakai keduanya. Walaupun Kota Piliang ataupun budi ceniago katamu pakai nama pakai. Itulah waris nama Jawa, itu pusako nama tolong. Dan itu pula wajah Minangkabau, nan takkan lakang depaneh, takkan lakang dihujat, lestari sepanjang zaman. Kini sampailah masuk kutikunyo ayah membilang kawasaran tentang pakaian dek pengulu. Adapun pakaian resmi dek pengulu terdiri 9 macam, yaitu 1 badeta panjang bakatua, 2 baju hitam balasaria, 3 sarawalam buat guntiang Aceh, ampe laki sesampiang nginggo lutui, 5 takana cawe ikat pinggang, 6 tasisi garis nan sabilah, 7 di bahu tersandang kain kacia, Kasalapan memaci tungkek dan sabatang, 9 mata rompa solok besapi. Tentangan deta di kepala, badeta panjang bakatua bayangan isi dalam kulit, panjang tak bisa orang uku lebar tak dapat orang bidai, selilit lingkaran kan yang ikek setuang di kepala, atau memakai saluak timbo. Batiak bernama deta Jambi batulih kalimah Arab bajanjang lipek batanggo ujung tersimpan tarasio. Tiok katuak berundang-undang, tiok liku akan menjala dalam karui budi merangkak tabuak dia paham tiok lipek.
Lebanyo pendindiang kampung panjang pendukung anak buah, hamparan di rumah gadang parau kunjung nampe. Itulah rasio ilmu penguluna. Panjang dikumpa jadi deta, laweh dilipek jadi salua. Sinan terhimpun kearifan tandonya bijak candokio langgam pemimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pembangih bukan karena dek pamberang, tapi pengipeh angin nak dingin pengikih miang di kampung pendindiang bala mempok. Siba betanti timba baliak mengilek mengali mantang tatutui jai pengkalangan. Tando mauleh tak membuku membuhu indak mengasan. Lawi ditampuah tak berombak, padang iturui tak barangin, pandai magak magiahkan. Langan bemiliak kiri kanan, bamisiah makau keamasan, laweh berapi jinan ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak basaku kiri kanan pantang menyimpan mandokkan, jujur amanah laya batin indak panaruah sipek dandam bananan tidak tersembunyi. Lian alapeh tak bakat tuak babalah sehingga dado, urang bersifat lapang hati alam laweh padangnya lebar. Tak runtuh gunung dek kabui, tak karuah lawi dek ikan sabah jurila martabatnya. Tagangnya baleo-leo kanduannya badan tiang-tiang. Baik manih pandai melulua elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kabesaran. Sarawah hitam gadang kaki, kapanurui aluan alurui penampuah jalanan pasar ke dalam korong jo kampung sarato koto jenagari. Langkah selesai bau ukuran martabat nan anam membatasi. Murah jumaha ditampeknya, bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang dinan hitam paham hakikat tahan tapo manahan sudi jo siasek sarato tanyo jeda awa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat indak tagadai. Bapantang kunyang dek kuni indak lama karena santan laya jo batin saukuran. Saruang sebidang ate lutui kayo musikin alamaiknya ado batampek cie-cie. Lurih dalam tak boleh sentiang, patui sentiang tak boleh dalam di daun hati tarajunya mungkin je patui papadanan. Tanah na merah basakalai batabua bintang sabali, tando barani karena bana dipagai ilmu je marifat sumarak di dalam koto mencayo masuk nagari. Cawek je suto bajumbaya, lai sahito pucuk arabuangnya baradai bajumbai-jumbai, panjang dan tangah tiga tampuk pelili anak kemanakan. Tak cicia patut dijapui, tak serak ke dikampuangkan panjare akabudinyo pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar je dalam, nan jinak nak makin tanang nalia jentabang jauh. Kabek sabalik buah sentak kokoh tak dapat urang ngungkai. Guyahnya bapantang tangga tahu rasio rarak surang. Lungga ibarat laki dukwah. Babuka mangko taura, jurundiang mangko kaungkai, kata mufakat penyingkoknya. Di bahu tersandang kain kaciak, kain cindai nampek sagi, pahapuih paluh di kaniang pembalui luko dilai palampok curiang di batin. Syariat parisai dado ujuknya paga luar dalam dindiang tak mungkin rompak lai. Dirantai kunci tagantuang, banyaknya salapan baleh. Jokok ditinjau alamaiknya tibo di maso kalapangan pembuka peti kabaragiah. Kok tibo di maso bansai pengunci puro kau si cek ya. Kalau diadat nama pakai di tiang panjang Semarjo lelo sinan pusaku bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetaga ataupun cupak nan baisi dikunci simpanan adat nak kokoh barih jebalabe. Sinjatunya karih kebasaran sampiang dicawek ketampeknya. Sisitnya tanam tabuan, lataknya condong ke kida di kesong mangko dicabui. Lakuaknya dua tengah tiga di tengah mangko nyeluruh tambah kau juang makin runciang menuju neraca hukum. Bapantang sembarang sinta, bau berpikia ke belakang pikian alabih dua kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya indak malungga pantang mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang banang, bantuak dimakan siku-siku. Kok bungka manahan nasah hukum madia manahan bandiang kalau bana manahan tiliak. Mato nan tajam balik balah sanyau puluh jugembonyo. Pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah ke asahan halwih tak ragu dek bakilia. Mamutuih rambuih dikambuihkan sekali haram melukoi. Ipuahnya turun dari langit bisonyo pantang katawaran jajak ditikam mati juo. Pamenannya tungkek kayu kamai ujung tanduk kepala perak luruh sabatang tak bajupang.
Panungke ada jupu sako barih tetagak nak jan condong sako nan tetap diinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya, sumpik nak tagak jo isinyo, adat nak tagak jo limbago. Dia tungke jauh ditunjukkan dan nampia bisa dikakokkan. Di kambang kok nyo talipek, di kakeh nyampang talamun, di sigi kok dinalakuang. Solopnyo terompa kulit basilang menyiba ampu taboka jarina limo. Tapak taba tumiknya tinggi pulano dari buludu pengungkuang sebalik kaki, maniak takarang di atasnya. Berjalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah, berjanji bahaleh insyaAllah. Jalan selangkah maduk surui, kato sapatah dipikiari. Kok sasik di ujung jalan kembali ke pangka jalan, kupuat tobat gawa maisi. Salah ke manusia minta maaf, doso ke Tuhan minta ampun, silaturahim salamunyo. Onak kanduang balahan nyau timbalan diri badan ayah, datuk panungkek di kaumnya calon pangulu di negari. Cukuilah hingga niko dulu nak curai peparan dari ayah setantang masalahnya pangulu sepanjang adat nambah pakai. Sado barehlah ayah tanah, rai simpanan lah tak buka tak curah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan naka tak penuh jual limu. Kok kurang cari tukuaknya balua timbunlah surang supaya langkok samparono. Tantang nangko katoba sudah nak rundiang dekarek di bukunya. Sayok patah tabang meranti api padam puntong punyanya indak mungkin disambung lagi. Ibarat nasi sakapa umpamo ayah satagua. Cukuilah baka dari ayah penangkal apa sementara rantau nan jauh ke di jalang. Utang di ayah pepembari tiang di anak makan. Setitiak sangkolalawi sabingkah jadikan gunung olak-olai perintang rusuh. Ko elok ratak tangan nang yuang menyang taruak sale daun, insyaallah nyobaran tiang badahan-dahan rimbun rampak babuah labek makanan urang sanagari. Itulah cito atiaya, pinta je pinto kanan satu, doalah jua memenuhi. Kapado orang banyak di nagari, di kampung atau di rantau kaniniak mama alamaitnya, nyampang takacak dinalai balunggua tuah ke besamu. Joko tabaco dinambukan cilako diambo surang malu lah nyato ke digungguang. Teradok sumbangnya salah, sasek gawa ambo membilang senjang teraju perundiangan jangga di dalam kato-kato, rila je maaf dipuhunkan lapehkan ambo dari hutang usah menjadi buah tutua. Awanyo salam pembukaan, kemudian salam penutupan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.